Selamat malam. Manado people, ketemu lagi bareng kita berempat. Gue perkenalkan dulu ya. Hai, kuda-kuda Vidi. Yo, kita berempat. Perkenalan ulang. Tunggu. Nggak perlu perkenalan ulang. Yang pasti kita berempat ada Vidi, tukang AC terkenal di Manado. Cuks. Alah, pe mata lupa beli rokok le. Ada Vini, si juragan apa Anda ini ya? Ngerokok terus dari tadi Anda. Wah, iya. Kita kontributor kebakaran apa, polusi dan itulah. Oke, dan ada Vici sebagai barista terkenal. Sebagai yang bau nih. Yo, Vici ini ada, sebenarnya Vici ada, cuman emang dia sinyalnya memang kurang bagus sepertinya ya. Dan ada gue DP itu. Ya, oke, benar banget. Dan ada gue sendiri, Vijay sebagai operator. Caela, operator. Eh, gimana kabar kalian berempat? Biasa lah, bro. Hari Jumat. Oh iya, kita take hari Jumat ya. Oke. Jumat malam ada yang pura-pura kerja, ada yang masih kerja, ada yang berharap kerja. Gue mau nanya sedikit nih, Vini. Apa-apa? Selama pas rilis episode pertama sampai sekarang kita ketemu lagi, ambience apa yang lo rasakan? Ambience, tentu saja. Ambience horor lah. Ambience tuh penyakit di pantat, Nyong. Oh iya, itu apa? Oh, itu ambience. Eh, ambeien dah lah. Ambeien. Oh, jadi ambience itu kalau orang saki masuk ambience. Bawa ke ICU. Itu apa ya? Aduh, gua ambulans. Anjing, jauh ambulans. Banget. Itu jauh banget, anjing. Terus kalau lu, ambience itu, Vidi, kalau lu sendiri gimana? Apa? Ya lu, pas rilis pertama, ada kesan-kesan apa? Ya, for perdana bagus. Cuman ngana pe bacerita yang terlalu panjang, nda mangarti ta pe otak. Kasi lebih pendek le. Oh, saran jangan ngana tu bakas ide. Oke. Taputar-putar, wes. Aduh, aduh. Otak cuma sampe 2 senti, kong ngana mo panjang-panjang. Itu ta pe komplain. Gampang-gampang jo, Pak. Ya udah, ya udah. Maaf, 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 maaf. Karena gue terlalu semangat, men. Bertemu kalian tuh gue terlalu semangat. Karena kita sudah lama sekali tidak bertemu, bro. Sama. Nah, sekarang so mo mulai nih topik, tapi topik banyak sekali ini. So mo mulai nih, torang. Boleh. Oh, lempar udah. Lempar. Lempar, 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 lempar. Dia pe nama sesi adalah pilih mana? Ceng, cung, cung, cung. Tereng, teng, teng, tes. Oh, tunggu, kita ada pe simbal, kita ada pe simbal ya. Oh iya. Nah, oke, terus masuk satu, dua, tiga. Nah. Dalam sesi pilih mana? Pss, kita kan simbal, sob. Ngana ada depe drum deng bass, kita kan simbal. Pss. Oh iya, ulang. Simbal kan pss. Emang. Nah. Sob, by the way, ini kalau nak edit, nggak lucu, Pes. Mesti edit ya, Bang. Coba di sesi berikut. Oke. Nah, kita namanya pe sesi pilih mana. Jadi, kita mo kase dua pilihan, ngoni musti pilih. Oke. Dan depe alasan kiapa. Oke. Oke. Kita siap menerima tantangan itu. Pilih mana? Miskin atau tolor kacili? Itu udah, men, lu, ya, oke, oke. Ada pertimbangan. Oke, terus, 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 satu lagi apa? Pilih mana? Pilih mana? Miskin atau tolor kacili? Kita boleh mau tanya. Tanya dulu kan, boleh kan? Ini kan kontekstual toh. Umur berapa ini pertanyaan? Kalau miskin lahir, miskin dari kapan? Miskin sekarang. Iya, maksudnya. Sekarang. Torang bacita sekarang, iyo. Gue jawab dulu. Tunggu, tiba-tiba ada, gue jawab duluan, gue udah tahu. Ada orang mau tentukan. Tunggu tuh, hari ini mau tanya. Ngana pe jawaban, ngana pe hidup besok tergantung ngana pe jawaban. Yang ada pilihan lain. Mar ini sabantar ngana le mo jawab tuh. So jawab. Itu pasti mo jawab. Karena dia yang buat, karena dia yang buat ini, men. Dia buat pertanyaan pasti dia harus jawab terakhir lah. Iya, iya, iya. Vijay dulu lah. Apa gue lebih baik miskin. Miskin tapi telur atau telur kacili? Enggak, gue miskin aja. Gue miskin. Oh, salah, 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 Pen. Ya ada perbandingan begitu. Ya ada perbandingan. Bukan, ya ada perbandingan kita miskin, yang penting telur pai. Nah, enggak, nggak cuma pilih miskin atau telur kacili. Ya ada perbandingan begitu. Bukan berarti ngana miskin tapi telur pai, nak juga. Dia pilihan cuma satu. Ya udah, ulang, ulang, pertanyaan ulang, pertanyaan ulang, pertanyaan ulang. Yang jelas, pertanyaan ulang. Pertanyaan ulang. Pilih mana? Miskin atau telur kacili? Gue deh. Oke, Jay. Gue. Telur kacili jo. It's okay. Ya, pas sekarang. No, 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 no. Apa-apa. Karena lu dari awal kayak gue pilihannya, kayak gue miskin telur pai. Kalau miskin telur pai, ya nggak ada kan. Ya udah, gue milih telur kacili. Ya, berarti telur kacili. Ya. Karena dari awal so miskin kan, so pasti. Siapa nggak pilih? Siapa nggak pilih miskin? Karena lu bilang bukan berarti gue, ya karena kenapa gue nggak milih miskin? Karena kalau lu udah ngasih tahu lu miskin, lu udah nggak ada duit sama sekali, men. Setidaknya kalau telur lo kecil, lu tuh masih ada duit. Jadi lu masih bisa nyari kebahagiaan di tempat lain. Maksudnya gitu loh. Lu masih apa nggak dapet telur kacili? Lah, gue punya duit. Tapi gue punya duit, bro. Bebas. Oh. Punya duit mah bebas. Masuk akal, masuk akal. Masuk akal, masuk akal. Kita ya, pertanyaan jawaban yang kita yakin akan beda dari Lagar Tomohon. Kita lebih baik miskin. Karena apa? Kalau miskin kita boleh mau berusaha buat jadi kaya. Itu kaya itu dapat diraih. Kaya itu dapat diraih. Mar kalau itu paket, itu paket itu sudah so ada di situ. Sekarang gue tanya sama lu. Sebenarnya dua konteks ini masih bisa berubah dong. Ya nggak? Kalau lu bilang kalau dia so kacili nggak mau sebesar bagaimana? Tono di minyak tanah. Nggak mungkin. Men, teknologi udah maju, men. Lu tuh bisa tambel pakai lemak punggung. Iya, betul. Yo, gila lu. Mana ada tambal pakai lemak? Ngana sih, enggak, enggak, enggak. Kok nggak ada itu, sama dengan Anda? Belum ada, belum ada teknologi di dunia ini selain Maerot dan daun bungkus Papua. Nah, itu dua teknologi di dunia ini. Itu dia. Gue kenapa gue milih kayak gitu? Karena gue follower si Dokter Tompel itu. Dokter Tompel tuh punya teknologi canggih, bro. Gila lu, men. Dia bisa ngakalin semua. Cabang dua, lo stack bentuknya jadi bunga matahari pun bisa mereka. Jadi maksud gue, ya gue lebih prefer kayak gitu. Yang penting gue ada duit. Tapi kan itu bisa saja ada efek samping tuh. Bisa saja. Oh enggak, itu udah terbukti nggak ada efek samping. Nggak ada. Apa depe nama dokter apa? Tompel. Dokter Tompel. Cuman efeknya gini, bro. Dokter Tompi. Iya, efeknya begini. Kalau gue denger dari dia, dia tuh efeknya. Siapa yang dua so serius? Karena ini serius. Nggak, ini dua aspek paling penting dalam hal kelaki-lakian masalahnya. Iya, iya. Nggak, karena gini, dengerin dulu. Gue mau kasih, dengerin dulu dong, anjing. Gue dengerin dulu. Gue mau kasih tau. Iya. Itu nggak ada efek samping. Hanya bentuknya aja berubah. Kenapa? Yang awalnya lu kan, no, karena belum lah, karena kan gue nggak kecil, gue kan minimalis, minimalis, gue minimalis kontemporer, bro. Ya, sederhana lah, sederhana. Sederhana. Nggak usah sombong-sombong, yang penting itulah. Dan dia nggak Cuma ada, kita, nah, terus nggak ada efek, men. Cuman bentuknya yang tadinya lu menjulang ke atas setelah lu surgery ya? Apa sih bahasa Inggrisnya itu kalau operasi? Ya, surgery, ya, surgery lah. Surgery. Surgery. Ya, itu. Surgery. Ya udah. Sir. Ya udah. Surgery. Jadi lemak bukan itu operation ya, bukan operation. Ya, pakai rupa operation. Aduh. Ya pokoknya nggak ada efek samping udah gitu aja dah. Nanti lu cek sendiri deh, nggak ada efek samping, men. Oke. Ngoni tahu dulu ada pemain bokep depe nama Roko? Tahu. Tahu, jelas itu adalah idola kita semua. Tarzan X, Tarzan X. Salah kita pertanyaan. Eh, Tarzan X kan dia yang main ya? Boleh nggak jadi model begitu? Boleh, boleh. Itu dia. Itu karena dia dioperasi, Bray. Karena jadi dia tuh nggak menjulang ke atas. Setelah dioperasi dia bentuknya begini. Karena jadi karena memilih ya udah, telur kacili, ada doi, nanti ngana mo beking mo, yang penting ngana mo beking ka roko ka, ka vape ka, ka sigarete ka, itu tergantung ngana. Yo man. Oh, itu? Yo man. Kalau Vini, yang penting telur kita besar. Kita lebih pilih miskin. Miskin. Karena ya itu tadi, karena menurut kita kaya bisa diusahakan. Iyo, deng banyak. Kalau yang satu itu, kalau yang satu itu yang di atas so kase sudah ngana cuma bagini ngana pe jatah. Ngana pe jatah daging cuma bagini, nggak usah tambah kurang. Oh, sama. Enggak, enggak, enggak. Gua ada statement sendiri. Sama, yang di atas juga bilang, Lu tuh cuma dikasih harta segini, udah lu segini aja. Ape? Ape? Enggak. Nggak mungkin. Nggak mungkin. Kalau itu kita malah, kalau kita malah miskin, kita malah diminta untuk berusaha untuk berkembang jadi bisa lebih banyak duit dan berkontribusi untuk masyarakat di dunia ini. Sekarang, so cocok. Jadi maksud so cocok lu, jadi penatua atau mau. Nggak, jadi maksud lu berdua, kalau gue pun mau operasi itu nggak diizinkan atau gue melawan takdir yang diberikan? Begitu kan? Nggak ada. Bukan juga seperti itu. Bukan juga seperti itu. Bukan juga seperti itu. Statement lu bilang ya karena lu dikasih segitu, ya segitu aja, jangan rubah. Lia waktu lu, he. Selama semua cita itu. Oh, iya, no, kalau Vidi apa, dang? Kita setelah dengar ngoni pe perbincangan, ni hati tagoyang, dang. Awalnya kita mau milih telur kacili. Karena kita pe hidup sekarang so setengah mati bagini, kita nimau miskin. Anak so miskin malendong ini, so dari kacili. Nah, fair dong. Tadi ngana bilang nda kontekstual. Kan kita tanya. Iyo, iyo. Makanya kita kan, tapi ini kan tapi pilihan tadi. Setelah tadi ngana ceramah, hati dia udah merasakan miskin dari lahir, Bray. Jadi makanya mendapatkan statement seperti itu, gue stop deh miskin, gue mendingan yang kecil aja deh, yang penting tapi gue nggak miskin, gitu maksudnya. Iya. Berarti kan kita pe jawaban so terbukti. Kitorang dulu ada tamang yang dulunya miskin, sekarang bisa jadi mapan kan? Nah, bisa jadi mapan kan? Nah, kalau ngana bisa, bisa kan? Bisa lah. Bisa lah untuk orang yang menghabiskan 300.000 sehari demi sesuatu yang tidak ada manfaatnya, bisa lah, bisa dibilang mapan lah. Ya kan? Nah, benar, benar, benar. So ada bukti otentiknya gitu, kalau kita itu. Bukan, Atik cuma mau bilang, makanya kita bilang lebih baik kita pilih telur awal, lebih baik kita pilih telur kacili daripada miskin. Tapi setelah kita dengar ngana pe penjelasannya ilmiah itu, Vin, ya kita sekarang berpilih, biar jo kita miskin. Eh, betul nggak ya tapi jawaban? Lu ya, begitulah. Begitulah. Intinya tadi mau jadi miskin, itu saja. Ya udah. Masih banyak penderitaan yang boleh kita boleh mau tanggung, kita boleh mau tahan di hati. Yang penting jangan miskin, itu jo. Ya, iya. Berarti ngana pe jawaban apa, dang? Ya, sama kayak gue dong. Kita pilih nggak miskin, tapi telurnya setengah. Nggak kecil, tapi setengah.